Ma olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei käi. Ja minu väike karupeake on karutarkus täis. Ja minu mõmmi beebi on minu sarnane, nii armas väike karu, nii pehme karvane. Mul on ka aabits, see on karu aabits ja selles aabitsas on A. Ja kui ma õppin tähed selgeks, siis veelgi targemaks ma saan. Ka ema ütleb mulle, sa oled virk ja kraps, nii armas väike mõmmi, üks toore karulaps. Ema, näe, Soku on andis mulle 5 õuna. Ma aitasin tal heinuküüni kanda. Ema! Uks on kinni. Ema on vist kuhugi ära läinud. Ema! Nüüd ma ei saagi emale näidata, et ma töö eest need 5 ilusat õuna endale sain. Soku on andis. Näed, nad on nii ilusad õunad, et kohe nad kutsuvad ennast sööma. Aga siis ei saa ju ema teada, et ma nad töö eest sain. Oleks need õunad praegu seal põõsa küljes, siis nad oleks minust kaugemal ja mina ainult vaataksin nende peale ja siis ema näebki neid õunu, sest nad jäävad alles. Ma tean, mis ma teen. Ma panen need õunad kõik põõsa külge. Ja siis ei söö ma neid ise ära. Nii, mõmmi beebi, sina istu siin rahulikult ja istu nüüd. Istu. Oot nii, näe, õun punane. Selle õuna riputame siia põõsa külge ja selle teise õuna. Näed, kui punapõseline ta on. Selle riputame siia kaugemale. Nii, ja kolmanda õuna riputame. Riputame siia. Ai, näed, mõmmi beebi, oleks mulle praegu vastu pead kokkunud. Ja selle õuna, näed, see on ka väga ilus õun. Küll selle Soku on mul ikka ilus. Ilusad õunad, selle riputame siia ja selle viimase õuna, selle paneme siia põõsa külge. Nii, vaata nüüd, vaata kui ilusasti nad ripuvad, näed kui punased nad on. Tere, mammi! Tere! Tere! Jaa, tead mammi, me õppisime täna G-tähe selgeks. Jaa! G-tähe! Jaa, tead mammi, see on üks irmus viguri täht, Rebasel Rein rääkis mulle täna. Ta ütles täna niimoodi, me saime hundi kutsikatega kokku ja tema ütles, et teie peate tegema ühiskondlikult kasulikku tööd. Ja hundis või? Jaa, ja siis ütles, et teie peate meie portfellid võtma ja koju kandma. Kas need kutsikad kandsid ka või? Ei kannud, nad olid tõrksad. Mõmmi, nüüd ma näitan sulle seda viguri G-tähte. Vaata, see siin ongi G. Kas see on G? Jah, see on G. On raske G, on keerukas G. Ta vigur täht ja vigurit teeb. Kord on ta nagu katkine O. Siis aga mugav. Kiikumistool. G-täht on meil nüüd ka selge. Mõmmi, sul on nüüd peaaegu kõik tähed selged. Ainult üks täht veel puudu. Mõmmi, ja kui meil kõik tähed selged on, tead, mis me siis teeme? Mis me teeme? Aabitsa peo!
on peol peale ühte tähte. Ja tantsime laulame. Ja. Õunad kasvavad põõsa otsas. Mati teeb jälle vigurit. Mis ajad, Mati, sul on G-täht selge, pole tarvis enam vigurit teha. Põõsa otsas kasvavad marjo. Tule vaata ise, näe. Õunad põõsa küljes. Ja mõmmi naerab. Mõmmi arvab, et me ei saa tema väikesest kavalusest aru. Tahate, ma räägin teile selle saladuse välja. Kas räägime mõmmi teebi või? Mis saladuse? Räägime või? Teate, ma ise sidusin need õunad siia põõsa külge. Miks? No, sellepärast, et ma neid ära süüa ei saaks. Aga miks sa neid süüa ei tohtinud? No sellepärast, et siis ema ju ei saa teada, et mina need sokuonu käest raske heinatöö tegemise eest sain. Kas oled... nüüd on selge? Ja, sa oled nii nutikas. See nii väike. Ja, mõmikene, aga nüüd... Ära sa õunu põõsaküljest maha löö. Ei, aga nüüd me peame ruttama. Õpetaja käskis meil otsida 7 asja. Mille sees on geeda? Jaa, me peame hästi kaua arvatavasti otsima, sellepärast, et geedähega asju on hirmus vähe. Kole vähe? Jaa. Kanupõsid? Jah. Mina tulen ka teiega kaasa. Tule! Läkki koos! Läkki? Jah. Ai! Mis on? Nõges, ai, kõrvetas! Nõges, kõrvetas! Väga hea, et kõrvetas! Väga hea! Mati, nüüd sa küll paha! Miks see hea on, kui nõges kõrvetas? Mitte sellepärast ei ole nõges hea, et ta kõrvetas, vaid sellepärast on nõges hea, et... Tead, tänu sellele me saime ühe sõna, kus on G-täht sees. Jaa, õige mõmmi, nõgeses on ju G-täht. Jaa. Nõgeses G-täht. Jaa. Harakas. Harakas ja ei, harakas ei ole G-täht sees. Aga ma sellepärast, see on nii ahnepäits harakas, tas tahab minu õunad kõik ära siin. Kas sa lähed ära? Mine ära, harakas. Mine ära. Kus? Ei lähe ära. Ei lähe ära, mis me nüüd teeme? Nii ära. Mina tean, kuulake. Mõmmi beebi on nii suur, et me saame mõmmi beebi siia jätta ja tema valvab õunu. Mõmmi beebi, kas sa oled nii hea ja valvad nüüd? Sul on veel ainult üks täht õppida, siis sul on kõik tähed selged valva siin nii kaua õunu. Ei karda, mõmmi beebi! Nüüd ma tean, mis tuleb teha. Noh? Tuleb teha. Mida? Herne hirmutis. Õige! Teeme herne hirmutise. Aga need arakad kardavad herne hirmutise. Ma tean. Kas sul... Ma kardan herne hirmutise. Kuulete juba. Kardab. Mõmmi, kas sul vanu riideid on? On küll, aga toas. Ja ema on toa ukse lukku pannud. Aga näe, siin on ju. Ei, see on puhas pesu, seda ei tohi võtta. Aga siin on üks isa vana töösärk, seda võib. Jaa. Seda võib võtta. Näed see. Teeme niimoodi, et paneme kõik need riided põsaste peale kuivama, siis nad ei saa mustaks. Ja see sobib ju väga hästi. Selle pesupuu panemegi hernetondiks. Paneme, jah! Paneme! Aga sellest tuleb uhke herne tont! Jah, anna särk! Täitsa! Harakas, ehmata pärast surnuks! Jah! See on nagu selle jaoks loodudki kohe! Ja siis jäävad mu õunad alles ja mina saan emale ka näidata! Jah! No, pane ilusti kinni ka! Jah! Nii! Kuule! Jah! Kuule, Kati! Noh! Nüüd ma sulle ütlen ühe asja! Mis ma ütlen sulle ühe sõna, milles on G-täht sees. No lase tulla! See on tike harakas. Tike harakas? Jah. Mõmmi. Kas sa seda siis aru ei saa, et G-täht peab olema linnu sees, mitte linnu ees? Ja. Näiteks tike harakas. Seal on linnu ees.
aga kurg, kägu, seal on sees. Ja sai aru nüüd? Känguru näiteks. Känguru! Aga kurgi ja kägusid ja kängurusid ei ole ju näha. No, no jah, praegust neid ei ole näha ja aga eks nad varsti tulevad. No? Kuule, mõmmi, aga sul midagi pähe panna on talle? Pähe? Näete, siin on üks pott. Võtame selle vana potti, see on nagu metsiks laad. See on väga hea. Kui hirmus, hirmus, hirmutis, ätätätätäs, mina kardan. Lendas ära. Ma lõi. Jaa. Viime ta nüüd natuke lähemale. Ei, vaata, et sa nüüd ilusti valvad mõmmi õunu. Hoolega valvad. Herne tonn, sul on palju aega. Aga tonni teppe tee, valva meie aega. Ja kui peaksid hiilima, aeda auna vargad, ehmata need natuke. Neile turja karga. Vaata ringi hoolega, ära üldse maaga. Paares vaakse kaaval pea, passi paia taaga. Oled hetkeks hooletu, kohe on ta aias. Paares vaak on vaarelik ja üks õuna maias. Nii, nüüd võime rahuliku südamega minna. Ja. Ja pirraki! Tere! Ringe ruttu vaatama, mis karp mul on. Mis karp sul on? Oi, kui te teaksite, mis karp see on, teil hakkaks kadedusest sarved kasvama. See pole mingisugune ime tegu, mis on siin praegu on. Esiteks on täiesti tavaline karp. Ja pealt näha on ta küll tavaline. Aga kui te teaksite, mis siin sees on, see on tõeline muinasjutu võlukarp. Ah. Ja kes ära arvab, mis siin sees on, see võib selle ära süüa. Siin sees on mõni söögi asi. Jah. Ei tea, kes sul ütles, et siin sees söögi asi on. Aga sina ju ise ütlesid, et võib ära süüa. Jah. Ma võin näiteks oma vana mütsi ka ära süüa. Ära puutu! Ei. Kas see siin on siis su vana müts? Vana müts, jah! Mis sul karbi sees on? Meestra, sa vaata, kas see on nüüd ime tegu või ime vigur seal põõsa otsas? Ära sega, mis sa nügi! Ma pean keskenduma. Huvitav! Kas see nüüd siis ongi see võlu põõsas, selline võlu põõsas, kus kõigepealt kasvavad mustikad, siis õunad ja lõpus, kui hästi väetada, võivad ka arbuusid kasvama hakata nagu minu vana isal. Reit, tead, mida see põõsas veel kasvatab? Mida? Šokoladikomme! Mis sa loiskad šokoladikomme? Ma näen küll, mis siin otsas kasvavad. Ma võtan õige ja söön ühe ära. Ei toimata. Kule sinu käest, et... Vett! Viima vett! Rei, kas sa ehmatasid? Ise sa võib-olla ehmatasid, mina minestasin. Ringarda tonti! Ise sa kardad tonti? Mis sa vehid oma puu kätega? Ma nägin küll, kes see on. Aga alguses ehmatasid küll. Ise sa ehmatasid? Ma viskasin pikal, et siis ma saan õunu nuusutada ja lähemalt näha, et kas nad üldse head on. Ehmatasid küll. Rein, mis sul karbis on? Kuule, mõmmi! Tead mis, mul tuli hea mõte. Teeme niimoodi, et vahetame ära, sina annad need õunad mulle, mina annan selle muinasjutu võlu karbi sulle. Ei. Kuule, Rein. Mina ei ole nõus. Mõmmi ei ole nõus. Kuule, ja sinu... Ja teiseks on see asi. Ega sa kõiki ilusaid asju, mis sa ilmas näed, ei pea alati endale saa. Kuule, sinu käest ei küsita, mis on varid täna kogu aeg. Mu kallal, ega ma sinuga ei räägi, ma räägin mõmmiga. Kuule, mõmmi, sa tead, kui õige ja aus vahetus see on. Karp sulle, õunad mulle. Ei, mina ikka ei ole nõus.
Mamm ei ole nõus. Nii kurvaks teeb mind see. Mis ma olen nii kurv? Miks? Miks? Sellisel päeval niimoodi minuga käituda. Kuidas? Millisel päeval, Rein? Millisel päeval? Mis päeval? Minu isiklikul sünnipäeval. Sul on täna sünnipäev. Kas sul on sünnipäev? No on küll sünnipäev, jah. Palju õnne sünnipäevaks sulle. Palju õnne, Rein. Reinukene, minu sügav käepigistus ja südamlikud õnne soovid sulle. Ma tänan, nagu minu vanaisa ikka ütles, et parem üks hea kingitus kui kolm sünnipäeva õnnitlust. Ja siis ma eile võtsin ilusti niimoodi kolm siidi paela ja andsin emale. Ütlesin, et ema, et sul ei maksa siis poodi minna paelu ostma, et siis sa saad nendega kohe need kolm kingitust, mis sa mulle kingid, niimoodi ilusti ära pakkida. No, ja siis? Ja kujutage ette! Ema kinkis mulle labida ja ütles, et mine kaeva aia maa üles. No, siis ma mõtsin suurest kurvastusest, et kingiks äkki selle karbi endale, aga no mis ma selle karbiga teen, kui siin ainult pool iirist sees on. Ainult pool iirist? No muidugi, kui sa arvad, et terve iiris või ma sain ju pool ära. Mõmmi, sõber, tead sa, mõmmi, kui minu sõbral oleks täna sünnipäev, ja minul oleks selline võlu õunapu põõsas. Ma kaevaks selle kohe suure labidaga maasest välja. Läheks sõbra akna alla. Kaevaks selle sinna akna alla maa sisse. Läheks natukene paar sammu eemale ja õikaks. Sõber! Sõber! Ja kui sõber tuleks akna peale, siis ma ütleks, palju õnne sünnipäevaks ja sõber ei pea kätki välja sirutama, võtab nii hamste õunast kinni tooma, näitan, võt niimoodi. Rein, ausalt öeldeks, ma kingiks küll sulle selle põõsaga, aga see pole võlu põõsas. Jah. Ma ise sidusin need õunad sinna põõsa külge. Ma natukene, noh, tegin nalja. Aha. Kuule, mõmmi, kuule, tead sa, mida? Kui sina juba nii aus olid, et mulle üles tunnistasid, siis ma pean sulle ka tunnistama üles, et mul ei olegi täna sünnipäeva. Ei olegi sünnipäev. Kuidas sa siis siukest nalja teed oma sõpradele? Sõpradele, kas sinu arvates võib nalja ainult sünnipäeval teha või? Sellist nalja ei tohi üldse teha! Nii! Mõmmi! Mida? Sõber! Ütle! Mõmmi, ära ole sõber! Mõmmi, ära ole! Sinu käest ei küsita! Mõmmi! Ütle, kas sa tahtsid mulle seda põõsast sünnipäevaks kinkida? Noh, nii see kogemata juhtus välja küll. Vaata, kui keegi sõber tahab kinkida, siis see on sama hea, kui ta juba oleks kinkinudki. Hoia! Ja sellepärast, kallid sõbrad, tulge kõik siia. Vaadake! Tule siia, Mati! Mina kingin oma isiklikust põõsast teile iga ühele ühe õuna. Selle saab mõmmi, selle saab Mati, selle saab Kati ja selle paarikese saan mina. Ja küll nad kohe kutsuvad ennast sööma. Kutsuvad küll, aga me ei saa neid siiski süüa, sest siis ei ole mõmmil emale midagi näidata. Sa arvad, et mõmmi ema põle oma pika eluaja jooksul ühtegi õuna näinud või? Aga neid ei ole. Mis õunad need siis on? Nad on töö eest saadud. Jah, mõmmi rassis terve päeva tööd. Kuule, ega see minul ka kerge ei olnud neid õunu endale kätte saada. Eks ma pidin ka natuke ikka tööd tegema. Aga teeme nii, et meie räägime kõik mõmmi emale, kuidas täna mõmmi töö eest õunu sai. Jah, ja räägime rohkemgi. Jah. Sööme nad tõesti ära, nad kohe nii magusad punased, et nad kutsuvad ennast sööma. Kutsuvad.
Matsu, õun on maagus lausa su lapsus. Matsu, matsu, õun on nagu mesinesi puus. Kui meil oleks õuna aeg ja ilmatu suud, õunuseks me kogu aeg, et matsuksid suud. Matsu, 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 matsu. Mulla sisse õuna seeme kasva õuna puu. Meil oleks õuna aeg ja ilmatu suud. Õunuseks me kogu aeg, et matsuksid suud. Matsu, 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 matsu. Siis meil oleks aasta ringi õunu magu sain. Kõigile me lahkelt kingiks õunu nägu sain. Kui meil oleks õuna aeg ja ilmatu suud. Kogu aeg, et matsuksid suud.